Ini nilainya untuk tongseng sapinya 9 guys, karena enak banget, manis-manis, asam-asam, pedes-pedes, gurih-gurih, gitulah pokoknya. Kalian harus coba es jeruknya bakul bambu. Ini enak banget, 9/10 banget nilainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semua, baji-baji jaki, saudara-saudaraku dimanapun kalian berada? Sehat selalu ke kalian. Jadi hari ini ikutin terus aktivitas aku karena aku udah lama banget gak upload video ya teman-temannya. Jadi ini aku sempetin untuk bikin video untuk kalian karena aku juga kangen sama kalian guys. Welcome to. Udah sekarang lagi mengadem-ngadem. Sekarang sama Mas Sister dari dari sekian lama kita nggak ngupload video YouTube guys, akhirnya kita mau upload lagi. Sama nggak rumah harian Sama nggak beda, ini beda tempat. Jadi sudah sekitar 1 bulan kita nggak upload, jadi kita mau upload video-video random kita hari ini guys. Temenin kakakku dulu lihat-lihat baju guys. Tuh. Di sini harganya dari 149.900. Tuh. Tapi kayaknya baju yang dicari udah sold out. Di sini banyak banget yang jualan. Ada arena permainan anak-anak. Tuh, lama banget aku nggak upload guys. Tuh. Oke guys, kita lupa lagi bawa mikrofon. Jadi kita mau lanjut ke atas. Tadi cari baju nggak dapat, akhirnya kita mau lanjut lagi ke atas. Let's go. Outfitnya hari ini apa ini? Pink apa ini guys? Terus aku lila, kakakku warna Milo. Udah lama guys kita nggak upload. Semoga kalian sehat selalu guys ya. Oke teman-teman, ini kita mau lanjut ke matahari ya. Aku terangin dulu kontrasnya. Oke. Tadi kakakku nyari baju di bawah terus nggak dapat. Sekarang kita mau lanjut ke matahari. Let's go. Oke teman-teman, ini kita udah masuk lagi ke ini ya, ke matahari. Ini outfit perempuan-perempuan di sebelah sini guys. Tuh, cantik banget ini. Tuh, di sana ada aku. Tara. Tuh. Kita cari kakakku. Oke, kemana lagi kita? Kita mau cari makan nanti guys, sebelum makan. Kalian padamin dulu tombol merahnya di bawah guys, biar aku semangat lagi upload. Ini udah deket Ramadan. Oke teman-teman, ini kita mau lanjut cari-cari dulu, terus nanti kita mau lanjut makan. Oke, jadi ikutin terus video aku, video random aku. Jangan lupa untuk kalian like, komen dulu teman-teman, subscribe dulu yang lebih penting, padamin tombol merahnya biar aku semakin semangat. Oke, sampai kita makan. Lanjut beli parfum. Aku beli parfumnya yang blush guys, tuh yang blush. Oke, makasih mbak. Ini kasih mana? di luar Oke, oh di luar aja. Oke, makasih. Ada mukanannya bagus-bagus guys. Tadi aku beli parfum blush, enggak suka. apa dia namanya? Ke kanan. Aku beli parfum blush 150 per botol. Ini bayarnya bisa di sini. Pakai kartu ya mbak. Oke teman-teman, kita mau lanjut cari makan. Tadi aku udah beli parfum yang varian blush. Harganya cuma 150.000, alhamdulillah udah dapat. Botolnya juga lumayan besar teman-teman. Sekarang kita mau lanjut makan. Cacang, kesukaannya minyak catai. Makan di sini aja gini. Oke lanjut, ini apa? Kita mau makan. Seperti tadi kita belum makan ya teman-teman dari rumah, jadi kita mau makan dulu. Tempat favorit kita sekarang di Bakul Bambu. Kursi pijit.
Truknya mau belesehan aja guys. Maunya di mana? Oke teman-teman, kita mau pesan dulu. Ya. Aduh. Oke teman-teman, ini kita mau pesan dulu ya. Kita mau pesan apa ya guys? Ini aduh, kegulung. Pesan makanan yang lezat dan bergizi. Kita mau pesan. Kamu pesan apa? Oh, satu aja kamu menunya. Ini kakakku yang duluan order karena aku masih bingung mau order apa guys. Sambil aku mau cerita sedikit ya guys sama kalian. Alasan aku kenapa jarang upload di YouTube selama sudah sekitar 1 bulan lebih aku nggak upload di YouTube. Terakhir itu aku cuma upload video short aja karena aku ngerasa selama aku nge-YouTube beberapa bulan itu kayak bawaannya sedikit-sedikit, mau pegang HP mau nge-YouTube lagi, pegang kamera mau nge-YouTube lagi, mau ke tempat keluarga mau buat konten lagi, mau kemana buat konten lagi. Jadi kayak kayak sindrom buat video terus gitu teman-teman. Tapi mulai aku atasi, mulai aku redahin. Jadi sekarang aku mau belajar kayak ngatur waktuku buat bikin video biar nggak sering-sering upload. Yang penting aku sesekali itu upload nyapa kalian. Gimana pun kalian sudah subscribe aku udah senang banget. Masih nungguin aku upload video, yang nanyain aku juga aku udah senang, yang udah follow Instagramku juga aku senang. Terima kasih. Jadi aku usahain untuk bikin konten yang menarik lagi. Jadi buat kalian, thank you udah dukung. Tetap subscribe, tetap like, komen di bawah bikin video apa, bantuin aku biar aku tetap semangat. Jadi next time aku bikin video apa lagi, kalian bantuin aku komen gitu. Soalnya kadang tiba-tiba tuh kayak blank, habisan ide mau bikin video apa gitu teman-teman. Jadi itu alasan aku beberapa bulan ini aku rehat dulu dari YouTube karena bener-bener blank pikiran aku, kayak idenya apa ya gitu. Tapi setiap mau ke tempat keluarga atau macam ke siapa aja gitu kayak mau bikin video, bawaannya mau bikin video terus gitu teman-teman. Ya gitulah. Jadi ini kita mau lanjut dulu makan, terus jalan-jalan lagi. Udah. Begitulah ceritaku guys. Murni 2 ya. Tongseng ayamnya 2 pakai nasi. Tongseng ayam 2. 2 1. Tongseng ayam atau tongseng sapi itu? Sapi. Oh maaf mbak, tongseng sapi. Pakai nasinya 1. Terus apa kita dari tambahan cemilannya apa mbak yang ada? Ada nggak cemilannya? Cemilannya kayak ini sih kak, tempe mendoan, tahu kipas. Kayak gitu ya. Tempe iya. Gitu aja deh berarti mbak. Makasih ya. Ya. Nasi ayam risanya 1 bagian dada, sirup murninya 2, tongseng sapi 1 sama nasi putih 1. Ya, oke, makasih. Kita udah selesai order, tinggal nungguin makanannya datang. Mantap. Oke, makasih. Ini adalah es jeruk the best di Bakul Bambu. Buat kalian yang ke Bakul Bambu jangan lupa dicobain. Di sini ya, di sini. Ini gulanya, gula cairnya. Manis di sini lah. Tuh. Belum-belumnya kan. Minta tisu guys, minta tolong. Jadi ini jeruknya tuh terpisah dari gula. Terus ini pokoknya jeruk murni full 1 gelas. Ini cuma 25.000. Menurutku tuh worth it banget guys, soalnya harganya lumayan, tapi isinya itu nggak main-main guys, pas 1 gelas full. Mantap. Terus ininya kita tumpah ke sini jeruknya. Mantap, bayangkan betapa mantapnya guys. Masih ada lagi guys, untuk 1 gelas lagi. Pokoknya buat kalian yang kehausan bisa langsung ke sini. Manisnya Bismillahirrahmanirrahim.
Memang the best es jeruknya bakal bambu. Ini kalau dikasih nilai dari 1 sampai 10, 9/5. Kalian harus coba es jeruknya bakul bambu. Ini enak banget, 9/10 banget nilainya. Banget enak. Murni, jeruk murni yang diperas, guys. Tuh. Mantap. Kita tinggal tunggu makanannya. Makasih. Ini sudah kemarin. Mantap. Wish. Mantapnya ayamnya. Kayaknya aku pakai tangan aja. Ayam apa tadi? Ayam rica-rica. Ayam merica-rica. Kalau aku ayam merica-rica, aku tongseng seperti biasa, tongseng daging. Isian dari tongseng itu daging, kan ini tongseng daging, bahan utamanya pasti daging. Terus ada kol, terus ada bawang goreng deh. Tuh. Mantep guys. Mari makan. Mari makan. Mantep. Dibilangnya Sarda di situ lagi kak kalian. Mantap guys. Harus menganga lebar-lebar. Ini pakai nasi. Ini nilainya untuk tongseng sapinya 9 guys, karena enak banget, manis-manis, asam-asam, pedes-pedes, gurih-gurih, gitulah pokoknya. Jadi kita melanjut makan dulu. Tuh. Terus kita melanjut jalan lagi guys. Kita lanjutin makan kita sampai habis. Terus kita mau cari-cari lihat cuci-cuci mata. Oke guys, alhamdulillah kita udah beres makan, habis ludes dong. Karena saking enaknya. Ini jeruknya aku tuang lagi yang baru. Masya Allah. Kita kenyang guys. Kita mau lanjut lagi untuk jalan-jalan, keliling-keliling, cuci-cuci mata. Kakak aku juga habis, aku habis, pokoknya bersih. Pokoknya kalian di daerah kalian ada bakul bambu, jangan lupa kalian mampir ke bakul bambu untuk nyobain menunya. Yang tongseng ayam nih the best banget, sapi the best banget, sama es jeruknya. Udah beres makan, kita alhamdulillah udah pada kenyang. Sekarang kita mau rapi-rapi dulu ke toilet, mau tacap-tacap lagi dulu, baru kita lanjut jalan-jalan. Perut kita sudah pada kenyang habis makan. Let's go, kita ke toilet dulu guys. Kita udah beres dari toilet, habis tacap-tacap guys. Sekarang kita mau lanjut jalan-jalan selesai. Lanjut jalan-jalan lagi. Keren HP-mu tinggalan. Ada si cowboy. Banyak orang, jangan berisik. Coba sini dulu, aku ke atas. Iya, ini buat nih. Bagus enggak yang kayak gini aku? Aku mau cari tas untuk lebaran. Teman-teman, tadi aku ngambil tasnya yang ini, yang warna krim coklat tua gitu ya. Kamu sih warna ini? Kamu warna apa? Sekarang lanjut kakak aku dulu pilih, terus kita lanjut lagi jalan. Lanjut lagi, tadi aku udah kebeli tasnya teman-teman yang warna coklat tadi. Warna coklat kan tadi tuh ya? Coklat atau Milo? Pokoknya warna coklat-coklat tua lah teman-teman. Nih ya.
Sekarang kita lanjut mau muter-muter lagi. Tuh ada permainan. Di sana juga kan banyak tempat. Kita mau pindah ke dari Mall BSB ke Fantasy City, guys. Kayaknya aku matikan dulu videonya kalau di sini, takutnya kena copyright ya, teman-teman. Oke. Kamu beli tas kan? Bunda aku baju aja Gin. Ada banyak orang loh. Ngapain? Oke teman-teman, ini kita udah sampai di mall sebelah ya, namanya ini Mall Fantasy City. Iya, Fantasy City kan? Ini namanya Mall Fantasy City. Kalau yang tadi yang pertama itu Mall BSB. Jadi itu kayak nyambung gitu jalannya di sebelah sana tuh. Jadi nyambung kalau ke sini. Ada e-box, ada perbelanjaan para wanita. Insyaallah. Ini kita keliling-keliling dulu, mau lihat-lihat ada apa di sini. Dulu aku pernah masuk sini juga, tapi nggak lama teman-teman. Sini ada untuk para wanita. Sini. Apa? Di sini itu kalau Kita ngos-ngosan. Ada Louis Vuitton. Apa? Sensation apa? Apa kalian? Ada keren banget ini. Bisa foto. Aku foto sini dulu ya, guys. Surganya para wanita. Tuh. Kiki. Tuh. Surganya para wanita, guys. Masya Allah. Ada buku juga. Ada sport station. Ini kita hafal enggak jalan pulang? Hafal ada sebelah sana. Masya Allah, bagus banget, ada lampu-lampu. Di bawah ini ada promo sepeda-sepeda, motor gitu teman-teman. Tuh di bawah mobil. Iya kah? Oh, kan lomba. Oh, dia the press gitu ya. Bukan lomba ternyata, guys. Terus di sana ada mobilku, guys, diparkir semua. Amin. Ada sepatu. Wow, dunianya para lelaki di sebelah sini. Picture. Ya kayak gitu lah. Ini dunia paranya wanita. Gini-gini aja. Jadi aku ngajakin kalian jalan-jalan online ya teman-teman. Ini kita muter sampai lagi ke ujung sana, tadi kita masuk. Oke teman-teman, kayaknya segitu aja video aku ya kan, muter-muter aja. Jadi ini aku tadi udah dapat barang yang tiba-tiba yang nggak aku duga-duga, tapi aku butuh teman-teman ya. Aku beli tas tadi yang oversize, terus aku tadi beli parfum. Jadi itu semua yang aku butuhkan, parfumku habis. Dan tadi kakakku nggak ada yang cocok barangnya. Terus ini dia masih berpikir mutar-mutar ya kan. Udah capek juga, jadi aku stopin di sini aja videonya. Semoga kalian suka dengan video singkat-singkat ini. Jangan lupa untuk kalian like, comment, share, dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. See you next time, guys. Bye. Bye. Uyuh awak.